ว่าภาษาอังกฤษ Still ก็จะ want มา to หลัง hear จากนั้น English translation same time just go in Hindi option I think ถ้าอยากจะ Hindi ฟังแปลไป translator พร้อม ๆ กันเนี่ย is นะคะ เขาก็ จะ better thank you ให้เข้าไปในอีกช่องหนึ่ง แต่ของเรา เราคง बाबा को भोग लगाने के लिए जब वतन में बाबा ने बुलाया यूज करते हैं उस सभी के लिए एक एग्जाम्पल बन जाते हैं सभी को सदा แล้วพวกเขาได้กลายเป็นตัวอย่าง और खुद उनका जीवन भी बहुत ให้แรงบันดาลใจกับทุกคนเสมอ เต็มไปด้วยความสุข ดังนั้น ดาดี้นั้นน่ะ เป็นตัวของความสุข ความพอใจ และความสดชื่นแจ่มใส บาบาบอกกับอิชชุดาดี้แล้วดาดี้ก็บอกว่าก่อนอื่นใด बहुत स्नेह मिला है ฉันได้รับความรักมากมายจากญาติ แล้วก็ครอบครัว ฉันได้รับการหล่อเลี้ยงจากญาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราให้ความรักและการจดจำและลึกถึง ดาดี้ก็บอกว่าให้กับพวกเขาด้วยถ้าเธอได้เห็นแล้วจากชีวิตของฉัน ฉันนั้นมีดีนะคะ ฉันก็ออฟเฟอร์โบกให้กับบาบา พอดีมันมีการขอร้องเป็นพิเศษจากซิสเตอร์ที่ดูแลดีดี้มาดูแลดาดี้มานะคะ เขาก็อยากรู้ว่าดาดี้อยู่ในอาณาเขตที่ละเอียดอ่อนเป็นยังไงบ้าง พูดอะไรบ้าง บอกว่าคุณสมบัติพิเศษหนึ่งของอิชชุดาดี้ก็คือชีวิตทางจิต ตั้งแต่เป็นของบาบานั้น สติปัญญานั้นอยู่กับบาบาผู้เดียวเสมอ ไม่เคยอยู่กับมนุษย์คนอื่นใดเลย แล้วก็ไม่เคยแบบติดกับอยู่กับวัตถุสิ่งของ สติปัญญานั้นไม่เคยไปที่ใดเลย เหตุนี้เองบาบาจึงบอกว่านี่คือคุณสมบัติพิเศษ ในการที่จะเป็นดวงวิญญาณพิเศษ ดังนั้น เมื่อใครบางคนนั้นภาคภูมิเนาะกับคุณสมบัติของเขาบาบาเองเมื่อมีคุณสมบัติบาบาก็สามารถที่จะใช้คุณสมบัตินี้ของพวกเขาได้ในวิธีการที่สูงส่งนั้นและบาบาก็บอกว่าเหมือนที่เธอทุกคนได้เห็นคนที่มีไวรัสหรือว่ามีความโรคภัยอะไรก็ตามนะเพราะเขาเองก็ต้องใส่ชุดพิเศษเพื่อปกป้องตนเองเธอเองลูกเองก็ต้องใส่ชุดที่เป็นแองเจิลด้วยขณะที่รับฟังความทุกข์ความเจ็บปวดความโรคภัยใดๆก็ตามหรือแม้กระทั่งจะต้องมองดูก็ขอให้อยู่ในสภาพที่เป็นเช่นเทวดานางฟ้าแล้วไวเบรชันของดวงวิญญาณเหล่านั้นถึงจะไม่มาลดพละกำลังของลูกเองนั้นต้องอยู่อย่างเข้มแข็งได้รับการปกป้องคนอื่นๆเองด้วยนะคะก็ต้องใส่ชุดที่เป็นเทวดานางฟ้าซึ่งเป็นชุดที่สวยงามสวยงามนะเป็นชุดที่ใหญ่มากนะบาก็พูดถึงว่าบานมันดาบาฟด้วยทุกนาทีทุกขณะขอให้มีการจดจำบานั่นคือออกซิเจนสำหรับลูกนะสำหรับลูกก็ให้กับคนอื่นด้วยบาก็ให้ความรักและการจดจำอย่างมากมายอิชูดาดี้เองก็ขอบคุณที่ได้รับการดูแลจากยักษ์ยาดาดี้เองก็ได้รับความรักความเคารพอย่างมากมายแล้วก็ให้ความรักกับซิสเตอร์ที่ดูแลดาดี้จนถึงวินาทีสุดท้ายด้วยค่ะอมชันติก็ใส่ชุดของมานาบาฟเนาะเพราะว่าคนที่เขาเป็นติดเชื้อโคโรนาเนี่ยค่ะก็จะมีปัญหากับเรื่องของการหายใจวันนี้เป็นสเต็ปที่8แล้วนะคะเรื่องราวของความเป็นอมตะการสูงสุดเข้ามาในโลกที่มีตัวตนวันนี้หลังจากดีดี้แบ่งปันเขาก็จะมีการเดินทางแล้วก็จะมีบราเตอร์อีริกด้วยค่ะวันนี้
listen to Mohini อยู่ Didi. กับเราด้วยเนาะเดี๋ยวเรารอรับฟังโมฮินีดีๆนะคะ Om Shanti. อมชันติ Story of immortality is our story, right? เรื่องราวของความเป็นอมตะคือเรื่องราวของเรา เพราะเราคือดวงวิญญาณที่เป็นอมตะ และเราเองก็เป็นนักเดินทางที่คงอยู่เป็นนิรันดร์ด้วย So it's so interesting when we เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเมื่อเรารับฟัง since Amrit Vela, then ตั้งแต่อมฤตเวลามาถึง Traffic Control จนถึงช่วงเวลากลางคืน ฉันเองก็ต้องใคร่ครวญกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อคืนนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก ความรู้สึกของการปรากฏตัวของบาบา ในบ้านของความเงียบสงบ ผู้ที่มองไม่เห็นเนาะ invisible ค่ะ แต่เรารู้สึกถึงการปรากฏตัวของท่าน ฉันรู้ว่าเมื่อถึงเรื่องของคุณธรรม มันก็มองไม่ได้ มันก็เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย ฉันรู้ว่า ผู้คนไปมัทุบันมาที่ศูนย์ ดังนั้นเมื่อเขาทานบรามาโบเจน พวกเขาก็ชอบมากๆ แล้วเขาก็บอกว่าทำได้ยังไงอ่ะใส่อะไรบ้าง เราก็จะให้แบบสูตรเนาะที่แบบว่ามันก็เป็นสูตรธรรมดาทั่วไปอ่ะแต่ทำไมอาหารมันไม่เห็นอร่อยเหมือนในมัทุบันเหมือนในพันดาบปาวันเลยนั้นเขาก็จะบอกว่าหนึ่งในเครื่องปรุงพิเศษค่ะที่เราใส่ลงไปคือความรักของพระเจ้า เราอะใส่เข้าไปด้วยความรักของพระเจ้านะเราทำด้วยความรักอย่างมากมายมันก็เลยอร่อยความรักมันมองเห็นได้ไหมล่ะก็มองไม่เห็นใช่ไหมแต่เราเองก็สามารถที่จะรับรู้ได้เป็นเหมือนกันเลยนะคะเมื่อพูดถึงของเรื่องของกลิ่นเมื่อฉันบอกว่าโอ้นี่คือกลิ่นของดอกกุหลาบดอกมะลิเธอเห็นไหมเธอก็ไม่เห็นกลิ่นนั้นอยู่ดี แต่เธอสามารถที่จะได้กลิ่นนั้นได้ใช่ไหมเธออาจจะรู้ถึงรสชาติของมะม่วงเองอ่ะก็มีกลิ่นด้วยเนาะผลไม้อะไรก็ตาม ดังนั้นคุณสมบัติมองไม่เห็นค่ะเราแตะต้องไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะรับรู้ได้รู้สึกได้ เหตุนี้เองวาวาจึงเฝ้าแต่บอกกับเราในสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณนะจดจำข้อเพราะในสำนึกเป็นดวงวิญญาณประสาทสัมผัสความรู้สึกสามารถที่จะมีประสบการณ์ได้ ความสูงส่งความบริสุทธิ์ ความรักการเป็นของกันทั้งหมดนั้นจากพระเจ้า และเธอก็สามารถที่จะรู้สึกถึงสิ่งนั้นบาบารักฉันแน่นอนนะเราบางคนก็มีโชคที่จะมีประสบการณ์ของความรักของพระเจ้าผ่านตอนบรหมาบาบามีชีวิตหรืออเวกบาบาแต่ไม่อย่างนั้นแล้ว มันอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมง15 นาที10 นาทีแต่การที่จะรู้สึกถึงการปรากฏตัว ไม่ได้เป็นอะไรบางอย่างที่ฉันต้องเห็นด้วยตาฉันถึงจะทำดังนั้นสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณและมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์อยู่เสมอมากเท่าที่ความรู้สึกของเรานั้นบริสุทธิ์เธอก็จะสามารถมีประสบการณ์กับการปรากฏของบาบาได้มากขึ้นแต่หากสติปัญญามีขยะหรือมีอะไรที่มันแบบเน่าเนาะตกค้างอะค่ะมาจากเมื่อวานนี้เราก็จะไม่มีประสบการณ์นั้นฉันเองนั้นก็ได้ให้ความใส่ใจมากๆเลยในวันเวลาเหล่านี้ที่ความรู้สึกของฉันควรจะบริสุทธิ์เสมอไม่เพียงแต่เป็นไปเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เป็นไปสำหรับทุกๆคนที่ควรจะต้องบริสุทธิ์ไม่อนุญาตให้มันถูกกระทบจากสิ่งอื่นใดดังนั้นเมื่อมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์หมายถึงเมื่อความรู้สึกของเรานั้นบริสุทธิ์เนี่ยเราก็จะสามารถมีประสบการณ์กับบาบาการปรากฏตัวของบาบาไม่ว่าจะเป็นความรักของบาบาพลังของบาบา
สิ่งที่ท่านได้ทำกับฉันผ่านการปรากฏตัวของท่าน หรือการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ตาม ไม่ใช่ว่าพระเจ้านั้นมองไม่เห็น แล้วก็ยากจังที่จะรู้สึกไม่เลย แต่นั่นคือความรู้สึกที่เรานั้นจะต้องทำที่จะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกจากอดีตนะคะ เกี่ยวกับคนนี้คนนั้นมาเนาะต้องให้ดูว่าเพราะไม่อย่างนั้นศักยภาพในการรู้สึกของเราก็จะหายไป แต่หากเรารู้สึกจริงๆเลยเหมือนที่ฉันบอกว่าสะอาดบริสุทธิ์เบาสบายมันใช่แค่1 วินาทีเอง หรือที่คนที่จะเห็นนะคะ ที่จะอยู่กับบาบารับรู้ถึงการปรากฏตัวของบาบา ทั้ง2 สิ่งเนี้ยก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ ฉันเองก็อยากที่จะรู้สึกถึงบาบาด้วยฉะนั้นมีการเชื่อมโยงเพราะมันต้องมีการจริงแท้กับสติปัญญากับความรู้สึกที่แท้จริง มากเท่าที่มีความสำนึกเป็นดวงวิญญาณบริสุทธิ์สะอาดและเหมือนที่เราพูดเนอะเราเองก็ต้องมีความปรารถนาดี ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันคิดเนี่ยฉันให้กับตัวฉันเองก่อนถึงจะให้กับคนอื่นทีหลัง เราต้องจดจำสิ่งนี้หากฉันคิดคนนั้นคนนี้เป็นแบบนี้ความคิดนั้นในตัวฉัน ก็จะไม่ใช่ความคิดที่ดีถูกไหม ต่อให้มันถูกก็ตามเนาะมันดีแต่มันไม่ถูก แต่ว่าฉันควรจะมีความคิดคุณภาพแบบไหนล่ะ ฉันจดจำในช่วงเวลาของพ่อบรามาให้ความใส่ใจอย่างมากมากเลยแล้วไม่ว่าจะเป็นด้วยเราไม่อยากเห็นสิ่งอื่นใดทำไมฉันถึงควรจะต้องเห็นนะบาบาเอง ถ้าหากว่ามันจำเป็นบอกพ่อแล้วบาบาก็จะดูแล ฉันจะต้องไปจัดการทำไมดังนั้นเราเองต้องให้ความใส่ใจกับสิ่งนี้เราเองก็จะรู้สึกนะเราก็จะรู้สึกจริงๆว่าบาบากำลังชี้นำทางเราอยู่บาบานั้นอยู่กับเราบาบากำลังซัพพอร์ตเราทั้งหมดนั้นก็จะกลายเป็นธรรมชาติค่ะเป็นธรรมชาติที่เป็นประสบการณ์ที่เป็นธรรมชาติของเรา Om Shanti. So now we will invite our two angels to take us ก็จะ through ขอเชิญครูแองเจลนะคะ Step number 8. ข้อที่ Understanding 8 of God. เข้าใจการกระทำของพระเจ้า My mind and heart จิตใจและหัวใจของฉัน they are expanding รู้สึก as ราวกับว่า embrace the หัวใจ understanding นั้นได้ขยายกว้างออกไป เมื่อฉันพยายามที่จะโอบกอดความเข้าใจนี้ ที่ซึ่งถูกสอนโดยครูที่พิเศษสุดในที่นี้ของฉัน ท่านบอกกับฉันว่าบทบาทของท่านนั้นทำให้ท่านต้องเข้ามาในโลกเก่า และมาตามหาลูกที่จากหายไปแสนนานนี้ของท่าน นั่นเป็นเพราะว่าพ่อทางจิตของฉัน ท่านนั้นเป็นทั้งพ่อทางจิตและแม่ทางจิตของฉัน ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชาติเกิดนี้เท่านั้น แต่หมายถึงตลอดไป เมื่อท่านมองดูฉัน ฉันเองก็รู้สึกถึงความรักที่ไม่มีขีดจำกัดนั้นที่มาจากท่าน ท่านอธิบายว่า ท่านรู้จักฉันอย่างสมบูรณ์ และท่านรู้จักฉันเสมอ ท่านพูดว่า because he ท่านได้ understands มาในเวลานี้ เพราะท่านเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันและเกิดขึ้นกับโลก he knows about the dark ท่านรู้ and the vices เกี่ยวกับความมืด that seize the world. และกิเลสที่ได้ I ครอบงำโลกนี้เอาไว้ this specific time. I see he's coming towards me. ฉันได้เห็นท่านนั้นมาหาฉัน
What made you come? และอะไรทำให้ท่านได้มาในตอนนี้ You called out to me. ลูกเคยเรียกหาพ่อ และลูกพูดว่าอะไร Oh God, my mind has โอ้ become so พระเจ้า จิต empty. ใจของฉันไม่สงบและว่างเปล่าอย่างยิ่ง Peace of mind. I left my ได้โปรดมา residence of the land beyond sound และให้ and came into the land และให้ความสงบของจิตใจแก่ฉันด้วยเถิด all my children, the souls, into the state of พ่อได้ออก sleeplessness จากอาณาเขตของดินแดนที่อยู่เหนือเสียงของพ่อ และเข้ามาในดินแดนของการใช้เสียงเพื่อพาลูกๆทั้งหมดของพ่อ ดวงวิญญาณกลับคืนสู่สภาวะของความเงียบสงบ เพราะในสภาวะของความเงียบสงบนั้นมีประสบการณ์ของความสงบที่ลึกล้ำ ลูกเรียกหาพ่อว่าเช่นไร โอ้พระเจ้าจิตใจของฉัน มันได้โปรดมาและทำให้ฉันบริสุทธิ์ได้เถิด ลูกเรียกพ่อว่าเป็นผู้ชำระให้บริสุทธิ์ ผู้เดียวที่ขจัดรอยมลทินรอยตำหนิทั้งหมดในดวงวิญญาณ ผู้ที่เป็นเช่นเพชร ดังนั้นพ่อมาและแนะนำลูกถึงวิธีที่จะกลับมาบริสุทธิ์ และวิธีที่จะส่องเปล่งประกายแสงของความบริสุทธิ์ของลูก And remover โอ้ of ผู้ประทานความสุขและผู้ขจัดความทุกข์ได้โปรดมาและทำให้ฉันมีความสุขด้วยเถิด แผนการของพ่อคือการสร้างสวรรค์ พ่อได้นำสวรรค์มาให้แก่ลูกบนอุ้งมือของพ่อเอง และดังนั้น โชคของสวรรค์ในเวลานี้ อยู่บนอุ้งมือของลูก you are the ocean of love. ท่านคือมหาสมุทรแห่งความรัก และฉันกระหายต่อหนึ่งหยด You are now merged in the เวลา ocean. นี้ ลูกนั้นได้ล้อมรวมอยู่ในมหาสมุทรของความรัก You are no longer standing on the shore. Thirst ลูกไม่ได้ for ยืนอยู่บนริมฝั่ง God's love. แล้วก็กระหายต่อหยาดหยดของความรักของพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว ลูกเรียกหาพ่อ โอ้ ผู้ปลดปล่อย โอ้ ผู้นำทางได้โปรดพาฉันกลับบ้านไปพร้อมกันกับท่านด้วยเถิด พ่อได้มาเพื่อจะพาลูกกลับไปยังบ้านของลูก ลูกจะกลับไปกับพ่อ ลูกเคยเรียกหาพ่อ โอ้ พระเจ้าได้โปรดเมตตาเถิด ได้โปรดเปลี่ยนสติปัญญาที่โกรธเคืองของมนุษย์ เพื่อที่เรานั้นจะไม่รบรากันเอง I have come to พ่อได้มา open the eye of เพื่อเปิดตา recognition. ที่สามของการตระหนักรู้ของลูก พ่อบอกกับลูกว่าให้กลับมามีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ และทำตามการกำหนดที่สูงส่งของพ่อ Have called out to me, and I ลูกเคยเรียกหาพ่อ และดังนั้น You พ่อได้มา are the แล้ว light of my eyes, ลูกคือเพชรพลอยในดวงตาของพ่อ and now found children. ลูกๆที่จากหายไปนานและเวลานี้ได้พบผ่านอีกครั้ง ในตอนนี้พ่อถามลูก เราเคยพบกันมาก่อนไหม The same ท่าน children. คือผู้เดียวกันและเราก็คือลูกๆเดียวกัน ผู้ที่ได้มาเพื่อพบปะ The Father's กันอีก divine ครั้ง grace transformed the world การกระทำที่สูงส่งของท่าน the power of truth การกระทำที่สูงส่งของพ่อเปลี่ยนโลกผ่านสามพลัง and พลังแห่ง the power สัจ of จะ silence. พลังของความบริสุทธิ์ และพลังของความเงียบสงบ I transform the พ่อคือผู้สร้าง old into new, พ่อเปลี่ยนสิ่งเก่าให้กลายเป็นสิ่งใหม่ into pure, เปลี่ยนสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้บริสุทธิ์ เปลี่ยนความหลอกลวงให้ I กลายเป็น create สัจ new จะ creation within the old พ่อสร้าง creation. In the old world, พ่อสร้างสิ่งสร้างใหม่ I ภายใน awaken สิ่ง unto สร้าง sense เก่า of being ในโลกเก่า พ่อปลุกสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณของลูกให้ตื่นขึ้น a และพ่อให้การเกิดทางจิตแก่ลูก
ผ่านการเปลี่ยนแปลงสำนึก powerful ของลูก creator ผู้สร้าง has ที่ทรงพลัง between ได้ himself สร้าง and การเชื่อมโยง ระหว่างตัวท่าน I และ so แต่ละ see ดวงวิญญาณ every พ่อได้หว่าน single เมล็ด soul ของการทำให้ทุกดวงวิญญาณนั้นสงบและมีความสุข I give elevated sustenance through พ่อให้การหล่อเลี้ยงที่สูงส่ง Father, teacher, and Satguru. ผ่าน3 ความสัมพันธ์ Are พ่อ being sustained ครู by สัตกูรู elevated ลูกได้รับ direction. การหล่อเลี้ยงโดยการทำตามการกำหนด You ที่ have สูง the ส่งของพ่อ consciousness of a trustee ลูกมีสำนึกรู้ของการเป็น trustee ด้วยการล่วงรู้ว่าพระเจ้าได้มอบทุกสิ่งให้แก่ลูกด้วยความไว้วางใจ พ่อมาเพื่อทำให้โลกนั้นบริสุทธิ์ การกระทำของการชำระให้บริสุทธิ์ของพ่อ คือการแสดงหนทางและสาเหตุของความไม่บริสุทธิ์แก่ลูก และเพื่อสอนลูกถึงวิธีการที่จะขจัดความไม่บริสุทธิ์เหล่านั้น เวลานี้ลูกเข้าใจว่าพ่อผู้ทำให้บริสุทธิ์ทำงานผ่านพลังของความเงียบสงบ เพื่อนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง Not all human beings of the world ไม่ใช่มนุษย์ทั้งหมดในโลก all the human beings of the world ไม่เพียงแต่มนุษย์ทั้งหมดในโลกเท่านั้น แต่ทุกสิ่ง five elements แม้กระทั่งวัตถุธาตุทั้ง 5 will และ become อาณาจักรของสัตว์ก็จะกลับมาสาโทประทาน they will หมายถึง to พวกเขา assist จะกลับคืนสู่สภาพ and ของ order สัจจะและการอยู่ในวินัยอย่างสมบูรณ์ โอม ชันติ Om โอ Shanti. ม We'd ชัน like ตินะคะ Claudia to join us. Om Shanti, Claudia. Welcome. Good night. I brought another invited with me. I hope you don't mind. Oh, It will help me to bring all the answers from the subtle region. oh, we love, you brought your perfect self and you and Claudia and the perfect self, right? Beautiful. Of course, and Shiv Baba. So Claudia, what Baba's saying, that he gives all of us sustenance, through the 3 relationships that we have. So father, teacher, guru, Satguru. And what we wondered was, we really wondered, in the years that you've been with Baba, has there been like a one of those relationships that's been more prominent than the others, easier than the others, and one that you find yourself in more? Yes, actually more father before is the easiest one, but father mother kind of thing. It's a combination for me. Sometimes I need a father that protects me, that guides me, that makes me feel strong, but also a mother that is more, like the feelings of being in my mother's lap, being caressed and taken care of. So I really enjoy both of those, kind of more like being protected with the love of a father, of a mother. So yes, those are the most easier for me to feel. So when you're in that relationship, so can you give a little bit, of like an example of how you've experienced Baba as mother, father? Yes, actually, sometimes when I feel down or I feel that the life has been too much, and there are many situations overcoming my feelings, and I'm feeling too much for me, I like to feel that there's a special place that Baba is waiting for me, and also that Baba finds me in the little corner of this world, and he's just doing this special subtle region for us, and he's taking me there just to be safe, to be like Sister Mohini was saying right now, that to put the angelic suit, and I feel like my mom
my mommy, Baba's my mommy, is taking me there, and he has all prepared for me to feel better, to feel protected, to feel strong, and to also help him or her in the task of protecting the rest of the brothers and sisters in the world. So I really enjoy that feeling of belonging. The Baba takes me there, put me in his lap or her lap, and just, you know, like mommy and daddy is just rocking me in his arms and just feeling everything will be fine. You're strong, you're good. And, you know, it's like making me feel that I can stand with my both feet. Like, you know, sometimes the fathers are like, okay, go. Life is like that and you're strong. Come on, you can do it. Sometimes it's like that, or sometimes it's just, okay, everything will be fine. You know, so I really enjoy that both combination of sometimes you need to just be taken care, and others like, oh, come on, you know, you're strong, you can do it. Come on, you know, it's like the birds, the mom or the father bird teaching the bird how to fly. Sometimes it's just like, okay, jump, go, stretch your wings and fly. You know, sometimes I feel like that, and it's like, okay, I'll do it. You know? And other times like, oh my God, I can't, help me. And it's like, okay. I just absolutely love when you take the baby, you're rocking the baby, right? This is it's a beautiful image, you know, that will stay with us. So, okay, so thank you so much for coming in this evening, you know, and we'll see you again tomorrow. Thank you. Om Shanti. Thank you so much, Claudia. That was beautiful, a really beautiful vision. So now we are going to have our quest for tomorrow. And for our godly dawn, our Amrit Vela, Baba is the creator and I am the creation. And as we travel through our day for our traffic control, in a second, I change impure into pure and falsehood into truth. In a second, I change impure into pure and falsehood into truth. And for our evening reflection, reflect on the many ways that Baba has sustained you throughout your Brahman life. What do you consider to be the greatest sustenance you have received from Baba? And you can write this down in about 8 words that describe your feelings from Baba, having experienced that sustenance from Baba, or you can choose one word and illuminate that word, draw around that word that describes that same feeling of how Baba has sustained you through your Brahman life. Thank you, and look forward to seeing you tomorrow. So we have our chit chat time today. The Parivar chit chat, sharing from the heart that touches the heart. So welcome, dear brother Eric. Om Shanti, dear Manidiri, and loving greetings to each and every one. It's so nice to see that not only Manidiri, you always have a beautiful bouquet of flowers around you, but it seems that Vyakti Parivar is also creating those beautiful bouquets of souls. And it's so lovely to get to know many souls from different corners of the world. So thank you to the team of the special story of immortality. So
Waiting for Mohini Didi to come back from Subtle World. Thank you. Nice, you're here. Good to see you. Hope you're well and happy to have this little conversation again today. I was really actually touched by the word presence. And very much because it's a word that I've been echoing in my mind. And I'm actually almost replacing remembrance by feeling Baba's presence. Do you think it's okay to do that? To think that, you know, instead of counting how many minutes I remember, I prefer to feel how long did I spend in the presence of Baba. It's accurate. It's accurate. Okay. That's good. Yeah, accurate. Everyone should think that way. Yeah. Now, I love this word presence. And you touched already on this notion that that presence is possible based on, of course, the quality of my thoughts, my feelings, but I'm sure we can go a little bit deeper in what creates Baba's presence. And first of all, I'd be very curious to know, what is your experience of Baba's presence? How does it manifest? Do you feel he's next to you, behind, on the side? Do you feel he's moving, he's talking? What's your experience of feeling Baba's presence? No, if we are talking about Baba, Shiv Baba as incorporeal being, then it's the quality, you know, like I will feel a lot of love and I will feel that, you know, someone is helping me to purify my thoughts or reminding me of certain things. And so presence more of incorporeal, you know, so it's not behind, front, or on the side, but it is more of like suddenly there will be a big wave of divinity. Now it is from both sides, you know, one is when I'm remembering Baba or maybe I need help, other is also Baba thinks of us, you know. So sometimes I feel now Baba is thinking of me, that as an instrument for yajna, you know, inspire me for something or kind of give a indication that what I should be doing and helping me to go forward. I feel upgrading me as an instrument. So it's both ways, you know, my effort and presence from that. And other is Baba also thinks of us. Like he must be thinking that, oh, Brother Eric should do something which can reveal Baba or say something. So when he's thinking of us, it's a different kind of presence. And I feel that also few times, you know, and I know now there is another assignment or he giving me another lift or he's kind of giving me in advance some power so that when I have to take a new assignment or do some service, I should be able to do it. So his presence in the way of what also he's providing. And that's very powerful, actually. It could be, you know, it's like Baba is calling and I'm just very attentive and I'm trying to listen to Baba. Do you find sometimes that you question whether it is your own state that is creating that wave? Or are you always sure that it is really Baba who is consciously connecting with you? It is both ways, you know. Sometimes I know that it is something within me, something is calling me to change or do whatever it is. But I also feel very clearly when it is from Baba, because that is something like I haven't thought or I wouldn't take that direction. And I immediately know that it's his instructions and I should do that, you know. So I think it is, of course, from my own stage and effort, but also it's very clearly from Baba too. But still, I was wondering, I was a bit joking about he's on the left or on the right, but seriously, do you sometimes consciously try to draw Baba's presence
when you do something, let's say you're asked to, I don't know, something rare that you must rarely do, I don't know, give a talk on Zoom, you know, you're asked, can you give a message on Zoom? I know you may be thinking, oh, Zoom again, you know. So do you sometimes talk to Baba and says, Baba, I want to be with you and I want to feel your presence. So do you sometimes, without going maybe necessarily into the qualities or the wave like you were describing, but like, you know, if I'm a little bit lonely and I want to call you and say, Manididi, I would like to hear from you. How are you doing? Do you feel sometimes you just want to feel Baba's presence? Just like very simple like that? Yeah, because yeah, just connecting with Baba, no, in few seconds, few minutes, connect with Baba, and then you could talk to Baba, or you can create that presence. And I have to do it very often, you know, and yeah, I have to pay more attention. Like, you know, when we are listening about sickness and that, then you have to talk to people when they're some very loved one has left. And so I really just connect with Baba very much. And it's like connecting them also, other souls, with Baba, so that whatever few words I am saying, because what can you tell someone who a young wife, husband left body? What can you tell her? Nothing really. It is consolation, but it can't be really, because that immediate absence of a young woman's whole life to take care of herself and the child. So what I do is I connect with Baba. And these days I connect more, as I said, because what can I do? You know what I'm saying? I can't do anything. And even like last night, I was meeting a family. I ran out of words because when I saw all of them so sad, and I could feel real sorrow, and so I couldn't say much, you know. So I have to kind of bring Baba and at least keep that connection, and let's see what Baba has to say, or give them power. And because whole day this keep happening, whole day these days. Every phone call comes, I say, oh, let me see now what's the news. And it's really, as I liked when Baba said today, that you all have to wear the costume of angel to protect yourself from the vibrations of pain, sorrow, worry, fear, which is so common now. Even amongst Brahmins, no, so much is happening. And when Ishudadi, you know, her, the sister who's taking care of her, she called me so often. And so I can feel that what she is feeling at that time. But if I stay in that feeling, I can't help, right? So I have to be with Baba. And so these days it's easy, like in soul consciousness, we with Baba. Baba could invoke also, because Baba also knows that actually it's his duty, right? It's not our duty to remove the sorrows or to give power. So he comes on the call and he says, okay, you listen, but I will help you. So I have a lot of that experience, you know. I think it's a little bit easier for you, I would suspect, because I presume your stage is very high and you've been, you know, working on it for so long. And I like what you're sharing, because to me it resonates with, you know, the quality of what we are attracts Baba as well. And I know sometimes when Baba says that Baba loves especially, you know, obedient, faithful, serviceable children, it definitely has, you know, he will respond to your call easily because your stage is already able to match Baba's presence. But I'm feeling as so, what should you share about, you know, what should be our stage that will attract Baba so easily? And I found today that for me, when I try to experience Baba's presence, it does, of course, come easily.
But I was challenged and I was thinking, if I increase my purity, I won't have to remember him so much because he will be attracted to me. He will want to remember me. So I would love to have a stage where actually Baba keeps being present even without me making effort. Is that possible? Yeah, one is stage, but other is because of whatever reason, when people trust you and expect that you will help them, you know, in the sense of whatever way, whether good wishes or bringing Baba's blessings. And so I feel that when I look at Baba, I say, they're not telling me, they're telling you. But I have to listen because they believe I, as an instrument, can communicate with you and you can help. So I feel like when you have been given that responsibility, it's not I want it, you know, but as soon as people hear something, call Sister Moini, let Sister Moini know, let's, even during day, I was little bit resting and somebody called, really, you are ready to hear? Can we tell you? I said, okay, tell. So immediately I have to be with Baba and say, let me listen. I knew it's going to be something serious and they didn't want it to bother me because I had a long morning. So I feel like that if whatever little I can do, because people trust and it's Baba's duty, but I am doing it partially, right? So I think that that's where extra help also comes, because then he has to do it. Like Because one soul very, very close to us is almost going, and so she likes to have one word or one line of message every day. You know, so I said, okay, I go to Baba. So, you know, think of Baba, and immediately feeling comes. I am holding her hand. She's, you know, she will be like this. So then I say, well, that's what I feel. So it depends on our duties, right? If we taking, I don't think I've taken that duty, but because people trust and they think I can do. So Baba has to help me extra, no? Otherwise I won't be able to do it. I think, you know, Baba needs big helpers, and he, you know, like the president needs a vice president. I think he hired you as a virtue president. And so not just as a very, very good helper, and you probably have huge duty. And you mentioned earlier, you know, that if of course there is soul consciousness, but also if we maintain very pure feelings for others, good feeling and pure feeling for others, and wanting to help, to serve, to be benevolent, I mean, that will also allow Baba to be present. So what are the other qualities you feel attract Baba's presence? I think one of the important quality one should have is love for everyone, every soul, whatever they are. And one lesson I remind myself from Dadi Janki, that don't give up, you know, don't, because when you are a little bit kind of, oh, I've done whatever I could, but I don't see any response or change. Is it something right? Or even few thoughts come. Then I look at Baba, and Baba, the love emerges for that soul. And I have very, very extra pure feelings for that soul, that maybe one day, one moment, this soul fortune will shine. And if there is any kind of burden, can be removed. So it's like I'm still trying to, in a very subtle way, help the soul and increase my more pure, benevolent, and generous feelings towards the souls. So that's what I find, that the quality of love. When if I see anyone, meet anyone, I just love that soul, you know. That's like, then I say, well, somebody was saying, but that person even didn't talk to you. I said, but I don't know. This is soul.
there is love. Every soul has a lot of good qualities, and we just have to have love. But then again, sometimes drama, different scenes, the sanskars. So not allowing oneself to be disappointed because of any reason. Keep thinking it's Baba's task, Baba's yagya, Baba's instrument, all are Baba's children, and so maintain that pure love for every soul. And I think it helps, and also trust is important. Trusting one soul. There are many, many who had been with me for years, 30 years, 40 years. And, one soul recently told me that if you would not have trusted me, I wouldn't have been what I am today. So one thing also, I don't know, sometimes others tell me, oh, it's too much, you trusting, it's so new, this one. I said, but trust is trust, it won't go waste, I think. If I am trusting, it will help the soul, and also it's good for me. So love and trust are very important qualities. Mm. Well, I can share my own experience with you. I think I would not be here talking to you tonight if I didn't feel your love and your trust for 38 years. So definitely, I can only agree. I don't know if I can share that way also, Manididi, but the feeling I have also is that you, of course, have always been very, very trusting, very loving, but I really feel that over the past few years, your love has quite dramatically, I would say, but very visibly changed. And I'm sure you had it before, maybe more incognito, or, I know you've been always very careful not to get too close either from all of us, because we we want to hug you all the time and you don't like it. That's okay. But as your love has increased your task, or is your task increasing has increased your love? What has happened? I don't think anything has increased, because we only have to be sensible where to use energy and how much, So gradually you keep assigning others certain things, and, I feel that one has to be sensible to take the task which is manageable. Like you have to let go a lot of things, but also, once it's responsibility, it is responsibility. But you don't have to be all the time kind of very much involved in that, So I can quickly also get detached from the task too. Mhm. I said, okay, you all do it now. Up to certain extent, I have helped. But I definitely, if it's my responsibility, I keep eye on it, but not necessarily involved very much, And it doesn't make me insecure, like, oh, they will take over, then what will happen? No, because I know that once you trust and they use that trust and they do much more, So that I definitely feel that my companions, my younger ones, and all of them, they should use their maximum capacity. And it's only by trusting that happens, right? So it's not my work increases, but only at certain level I have to give that support, where everyone feels that, yes, I care, I support, There are few they might not be feeling, but my heart is always like that. I mean, Do you feel that that do you was feel my that you love us more? Or do you feel that your love us? I mean, it's like a fruit, I'm sure it must be maturing, or, even Daddy Janki, when Daddy Janki, after Daddy Kumarka left us, Daddy Janki, I remember I was in Madhuban, I hope I'm correct, but she said, I know you loved Daddy Ji very much. He was very loving. I have to be more loving now towards you. So she paid attention to even express that love. Not that she didn't have, but I think she tried to express it even more. But I really feel from you that your love has become, very, very, very fragrant and present, and
So I don't know what has triggered it, or if it has been, if you feel that there is more love, and it seems you talk about love a lot, so we love it. Anyway, I think You want to close the program now? no, what happened is just, time is such and time is short. And I always feel when Baba says, we all will be together all the time, right? Whole kalpa in some relationship or other. So I like loveful relationships because why not enjoy here, no? Loveful relationship, golden age, then silver age, copper. Now is conference age, So this loveful relationships is that's what my contentment is about, that from my heart. Anyone, not only that, but I love birds, I love flowers, I love, but that had been there, but as you said, maybe with the time we are able to manifest and express it. I'm not doing anything much. Actually, we have to make less toli. We are not feeding toli or cooking more or anything, but it's just the vibrations, Mm. And I really believe that in Baba's yagya, at Baba's home, I don't want to have a single thought which is not good for yagya. To sustain the yagya, prosperity, happiness, all that comes from our pure vibrations and loveful vibrations, right? In the same way you describe beautifully Baba's presence being very subtle, from the time I've known you, I felt your presence many times in, feeling that some things will come to my mind, and I would know. I would have talked to you a few days before and you would have said few words, and I know you would have been thinking about it, and I would have felt the echo of your thoughts, and you've come to my dreams many, many times. And it's good you like flowers, and if I could express my love for you, I would bring you fields of flowers and mountains of flowers, but they don't go through Zoom. But behind this wall, I have a magic jasmine plant, which is beautiful. So tomorrow is Mother's Day. And as our spiritual mother, I wanted to give you a beautiful jasmine flower, which is extremely fragrant. Wow, So it's not beautiful. one tiny flower, but it has the smell of a whole mountain of flowers with magic, life-giving herb that, as my inner Hanuman brings to you for staying with us a long time and giving us that love more and more. Keep giving it, we love it. And then this loving relationship will be honored tomorrow as Mother's Day. So happy Mother's Day, Mother Moini, and lots of love from the heart, and big, big thank you for all that love that has made us into flowers as well in this particular way. So thank you, and Thank you sweet very dreams. much. Yeah, lot of flowers are coming, plants are coming for Mother's Day, so we will offer to Baba. And you see always flowers around, and one brother from Gyan Sarovar was saying, when you offer bhog, we especially turn on to see the flowers because there are so many beautiful flowers. So thank you everyone for sending flowers and plant and different things for Mother's Day. Yes, I will definitely offer them to Baba. Om Shanti, thank you and good night. Om Good night, thank you. Om Shanti.